saniye bekler misin? Vallahi bana bağırıyor. İyice madara olduk bunlara da. Geçecek dalgasını tabii kesin. Sana diyorum. Bana mı dedin? Evet. Beni hatırlamadın mı? Aynı okuldayız yani. Tabii ki hatırladım. Çimen göz. Hiç hatırlayamadım. Bak, amacım seni rahatsız etmek değil. Ben sadece yardım etmek istiyorum. Gerek yok yardıma. Al bu mendili. Mendil mi? Aşkını anlatmak için mendil uzatıyor şimdi de bana. Ne için bu mendil? Elin kanıyor. Ben bakamıyorum. Kusura bakma, benim kan tutuyor da. Herhalde kötü adamla savaşırken sen de yaralandın. Anam, çocuğun niyeti başkaymış. Biz kendi kendimize gelin güvey olmuşuz, iyi mi? Al al. Al bastır üstüne. Merak etme, ütülü ve temizdir. İyi tamam, ben hallederim tamam. Hem sen beni niye takip ediyorsun ya? Bak emniyettesin, şikayet ederim. Hiç çekinmem, şikayet ederim. Girerim içeri, şikayet ederim seni. Duydun mu beni? Bir dakika, ben seni niye takip edeyim ya? Ben senden önce geldim buraya, sen sonradan geldin. Çok sert çıktım ben daha. Bir ayarım yok ki. İyi, peki ne istiyorsun? Ne yapıyor bu yine? Ne yaptığı belli değil mi? İçini rahatlatacaksa sana kimliğimi gösteririm. Aslında sen beni aynı okulda da gördün yani. İyi görelim bakalım. Görelim. Tamam. Tamam. İşte bak. Mimarlık 2. sınıf Ömer Karatepe. Ne acayip resim bu be. Saçlara bak, marul gibi. Anladık, bizim okuldasın. Tamam. Tanışmak için doğru bir yer değil ama ben yine de memnun oldum. Ömer. Haklısın, uygun bir yer değil. İyi geceler. Ya bizimki neyin peşinde anlamadım. Tutturdu kıza yardım edeceğim diye. Müdür ben kullanayım mı be ha? Aslan. Hayır Geç. abi. Ver ver. Allah Allah iyi ki bir arabanız var ya. Bu iş böyle olmayacak. Ne yapıyorsun ya? Bir saniye bekler misin? Ne oldu? Ya bu saatte otobüs falan bulamazsın. Gel bırakalım seni gideceğin yere. Ne acayip bir adam bu ya. Ne acayipsin sen ya. Efendim? Yani gözlerine bakınca iyi birine benziyorsun ama fazla ısrar ediyorsun. Ya ben aynı okuldayız diye yardım etmek istiyorum sadece. Harbi iyi çocuk bu çocuk. Ama ne diyeceğim ben şimdi buna? Gidecek bir yerim yok ki. Gecemiz mahvoldu ya. Hepsi senin yüzünden Nezi. Hayda herkesin de gücü bana yetiyor ya. Kızım zaten gözümün acısı başıma vurmuş. Hadi gel. Müdür. Sen daha takılacaksan ben arabayı alıp giderim. Sorun yok yani. Korkma, önce seni bırakırız. Geliyor musun? Ben şeyden... Bak, bu saatte başın bir daha belaya girmesin. Bir daha karakolluk olmak istemezsin herhalde. Sahiden üzülüyor bana be. Yufka yürekli bu. Tamam mı? Tamam. Şunu bagaja atalım. Of Allah'ım nereye gidiyorum ki ben? Geldik işte. Burası. Neresi ki burası? Hastane. Hasta mısın? Yok iyiyim ben. Niye geldik o zaman hastaneye? Dedem hasta, refakatçi olacağım ben ona. Geçmiş olsun, nesi var? Alzheimer, şeker hastalığı, tansiyon,
birçok şey var yaşlılıktan. Ben ineyim de bir an önce yanına gideyim. Geçmiş olsun. Ya var mı yapabileceğimiz bir şey? Yok ben bir şekilde hallediyorum. Sağ olun. İyi teşekkür- geçmiş olsun. Bu kızcağızın aklından biraz özür mü var, bana böyle geldi? Yok kız değil. Bence bizimkinin kafası gitti. Teşekkür ederim. Rica ederim. Yapabileceğim bir şey var mı? Ne manada? Deden için yani. Ha, yok ben hallederim. Emin misin? Tamam. İyi geceler. Ya sahiden ne düşünceli insanmış. Şaka gibi. Şaka mı yoksa? Yok be kızım şakacı gibi değil. Saftirik gibi. Nedense yanından ayrılmayı hiç istemiyorum bu kızım. Adını da sormadım hala. Ayşe mi demişti karakolda? Galiba. İnsan haline şükretmeli be. Şükür. Hiç olmazsa sağlıklıyım.